Muy buenos días. Hoy les vengo a explicar sobre la preproducción. Como vemos aquí, tenemos el teléfono con sus respectivos botones y en los botones la imagen de los animales. Cada vez que lo apretemos, aparecerá en la pantalla el animal y el sonido y un mensaje. Procedemos a la ejecución. Como primer punto tenemos la ardilla, el mensaje. Como segundo punto la vaca. Con su mensaje. Como tercer punto la gallina, con su mensaje. Como cuarto punto el gato, con su mensaje. Como quinto punto el perro, con su mensaje. Como sexto la cabra, con su mensaje. Como séptimo el pato, con su mensaje. Como octavo la rana, con su mensaje. Como último punto el búho, con su mensaje. Bueno, eso ha sido todo por hoy de la explicación de la preproducción.